Mizoram Merchant Association YouTube channel kan lo lom le fek acheu tun chuma chuan Mizo Sumdong ten thil moi tak tak le man tlom tak tak an lak na hmun pui bernia an soi wholesale market sangkha chuang lai om na hmun le fashion thar berber eile in tui tak tak om na hmun pui nia an soi China khopui lan ber pathum na ni bok Guangzhou wholesale market thlirna le ngai thlak na hmun ilo ne yang u Lai building lian pui hi si sa hang market ni a heng lai building zong hi market vek ani lai zong hi heng lai hi bungrua tam em hi ti hian thon ta a heng hi ram sang a thon tura lo collect form na ni a na hen chun hi heng lai zong poi market vek ani hian trolley hin mang changkai em bungrua an thura hi hela hi bank ani abula hian tunga hian oma he building hi lian em a ta hian floor sari thengvel market a oma哇，vek， ani， 那很热的，装进来了不？你装里面干嘛呀？上面写的。这当然水上开了，前路的刹车，也没刹。an bungrua an na thok ringot poi mu nom tham ani hi helai hi hangar door hangar chi sang le rek te milem te helai han lukum door oma hi an restaurant ni atui thei khop maya tuna han choi turin kan kalmeka Sisa har market ani a market floor hi a building hi sang tria la tu ka khe lo enru kini munam lo de me theya ka kal chilo blopa block hi siam ngai ka ni lova mai ro chu ni ma Lupa post tu don ni tuna hian choi turin kan kalmeka so kan ei dona ho do le pat ro le ha ta tang khan so ini tu hi ni a Turkey sang so ta he sang sa le ko pa sang ko mai a so yan liat te yan ri ha kan du kan kok mai don ani kan ti de ko so kan do ve to nge kan da riang nge hei hi tu kan mai sa he ten cha square nya thom no nei se thom no le ni pathom no nania a market hi zau lu tuk mi zo na thom no lak tam na ber ni mei he pian mi palam pang chu he mi lama chawa khian ania lai chu pui lu tuk da jing gar le chen del la tin en ho Khatizong kha tunchuma kan ron tarlan the te chuni mai sela patu na hi arang lama ron ti chwale vat kan tumanga milongai chang cheu donya kan channel te milo clear saka milo ngai thak sak thina wangin chunga lom thu kan soya milo like a milo subscribe sak zel turing kan ngen bok acheu